Teknoloji Kurdu kanalından herkese merhabalar. K'den Live ücretsiz video düzenleme programının 5. dersiyle karşınızdayız. Bu dersimizde video ve ses efektlerine bakacağız. Videoya geçmeden önce eğer değilseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Tekrar merhabalar. Elimizde böyle bir video klibimiz var. Bu video klipi üzerinden ekleyebileceğimiz video ve ses efektlerine bakacağız. Öncelikle efektlere nasıl ulaşabiliriz? Proje monitörün hemen yan tarafında efekt sekmesi mevcut. Buradan tüm efektlere ulaşabileceğimiz gibi View sekmesinden efektleri de açabiliriz. Ayrıca Timeline sekmesinden de seçtiğimiz video klip üzerine Add Effect seçeneğiyle efektleri uygulayabiliriz. Şimdi efekt menüsüne genel olarak bakacak olursak, öncelikle efekt penceresinin üstünde 5 farklı seçenek mevcut. Bu seçeneklere sırasıyla bakacak olursak, ilk seçeneğimizde hem ses hem video efektlerinden temel olanları burada kategorize etmiş. İkinci seçeneğimizde sadece video klip için kullanabileceğimiz efektler mevcut. Üçüncü seçeneğimizde ise sadece ses için kullanabileceğimiz, ses klipleri için kullanabileceğimiz efektler mevcut. Dördüncü seçeneğe baktığımız zaman ise burada kendimize göre düzenlediğimiz ve kaydettiğimiz efektleri bulmak mümkün. Son seçeneğimize geldiğimizde ise favorilere eklediğimiz efektleri görüyoruz. Hemen yan tarafta bulunan i butonuna bastığımızda ise seçtiğimiz efekt hakkında bize bilgi veriyor. İsterseniz video efektleriyle başlayalım. Efektleri uygulamadan önce video klibimizi belirli noktalardan kesersek efektlerin ne gibi bir etki yaptığını görmüş oluruz. Video klibi rastgele olacak şekilde kesiyorum ve daha net ayrımları görebilmek için de klipleri alt üst olacak şekilde yerleştiriyorum. Evet. Şimdi öncelikle Alpha Transform seçeneğinin altından Alpha Gradient seçeneğine bakacak olursak, uygulamak istediğimiz efektin üstüne basılı tutup uygulamak istediğimiz video klibin üstüne bırakıyoruz. İlk video klibimizin üzerine bırakıyoruz ve daha sonra uygulamak istediğimiz efektin özelliklerine ulaşabilmek için hemen üstünde efektin ismi yazıyor. Bu isme bir kere tıklıyoruz ve yan taraftaki özellikler sekmesinde efekt ile ilgili bilgiler yer alıyor. Alpha Gradient efektimiz sizin de göreceğiniz üzere video klip üzerinde bizim belirleyeceğimiz noktalarda bir siyah alan oluşturuyor. Bu siyah alanın boyutunu, yoğunluğunu yan taraftaki seçeneklerden belirlemek mümkün. Ayrıca buradaki seçenekten buraya girmiş olduğumuz sayı değerlerini kayıtlı tutarak daha sonra başka bir video klipte kullanmak için kayıt sekmesini ekleyebiliyoruz. Eğer efekti kapatmak istersek Disable Effect seçeneğiyle efektimizi kapatabiliriz veya çöp kutusu simgesine basarak komple efektimizi silebiliriz. Bir sonraki efektimize geldiğimizde ise Corners efekti videonun çerçevesi ile ilgili yapmak istediğimiz ayarları aslında bize sunuyor. Yine aynı şekilde çöp kutusu simgesiyle silebiliyoruz. Edge Crop efektine geldiğimizde ise Edge Crop efekti aslında videonun yine çerçevesiyle ilgili bir efekt. Videoyu sağından, solundan, üstünden ve altından kesmemize, kırpmamıza yardımcı oluyor. Şekilde de göreceğiniz üzere buradan yaptığımız oynamalar neticesinde proje monitöründe değişiklikleri görebiliyoruz. Eğer Automatic Center Crop seçeneğini seçersek de otomatik olarak merkezden hizalayıp bizim çerçevemize klibimizi yerleştiriyor. Renk seçeneklerine geldiğimizde ise burada da oldukça fazla sayıda seçenek mevcut. Parlaklık efektini videomuza uyguladığımızda bize videonun parlaklığını değiştirme imkanı tanıyor. Ayrıca video klip üzerindeki kırmızı yuvarlak noktadan da yukarı ve aşağı oynatarak parlaklık ayarını değiştirmemiz mümkün. Bu kırmızı yuvarlak noktayla burası paralel olarak çalışıyor. Kısaca burayı da anlatacak olursak,
baştan sona olacak şekilde klibimizin tamamını bu şerit üzerinden görebiliyoruz. Bu şeridin herhangi bir yerine artı işaretine basarak bir nokta daha ekleyebiliyoruz. Başında, ortasında ve sonunda olacak şekilde şu an 3 noktamız var. Bu bize parlaklığı istediğimiz aralıklarda artırıp azaltma imkanı tanıyacak. Sadece parlaklık için değil, bu seçeneğin olduğu bütün efektlerde bu yöntemi kullanabiliriz. Örneğin bu nokta, şurada oluşturmuş olduğumuz nokta. Buradan gayet kolay bir şekilde parlaklığın hangi konumda artıp hangi konumda azalacağını belirleyebiliyoruz. Bir sonraki seçeneğimiz Colorize. Colorize'ı video klip üstüne uyguladığımızda klip içerisindeki renklerin değiştirilmesine imkan tanıyor. Buradaki seçenekler vasıtasıyla da renklerin tonunu ayarlayabiliyoruz. Aynı şekilde artı işaretiyle durak da ekleyebiliyoruz. Kontrasta geldiğimizde ise kontrast aslında kabaca tanımlayacak olursak bir görüntüdeki en parlak olan alan ile en karanlık alan arasındaki fark. Yine aynı şekilde buradaki seçeneği kullanarak bu parlak alanlar arasındaki farkı artırıp azaltabiliyoruz. Kontrastı maksimum seviyeye indirdiğimiz zaman beyaz noktalar ve siyah noktalar arasındaki farkın açıldığını görüyorsunuz. Minimuma indirdiğimizde ise fark tamamen kapanıyor ve gri bir resim elde etmiş oluyoruz. Image Adjustment menüsünde Fade In ile başlamak istiyorum. Bu Fade In ve Fade Out seçenekleri video klip üzerinde bağımsız olarak da belirlenebiliyor. Video klibin bitişindeki kırmızı noktayı kendimize doğru çekersek Fade Out'u ayarlamış oluyoruz. Başlangıcındaki noktayı da çekersek Fade In'i ayarlamış oluyoruz. Bu da bize klibin başlangıçta yavaş yavaş aydınlanarak girmesini ve aynı şekilde yavaş yavaş karanlıklaşarak kaybolmasını imkan tanıyor. Blur seçeneğine geldiğimizde ise Blur çok başarılı bir şekilde çalışıyor ve üzerine uyguladığımız klibin bulanıklaştırılmasını sağlıyor. Miktarı aynı şekilde değiştirerek klibimizi bulanıklaştırabiliyoruz. Bir sonraki seçeneğimiz Obscure. Obscure seçeneği de istediğimiz alanı aslında sansürlememize yardımcı oluyor. Obscure seçeneğine bastığımız zaman direkt proje monitörü üzerinden sansürlemek istediğimiz alanı belirleyebiliyoruz. İstersek videonun tamamını veya istersek sadece bir kısmını da sansürleyebiliyoruz. Bir sonraki seçeneğimiz Old Film. Old Film seçeneğini klibimize uyguladığımız zaman klibi sanki eski bir kamerayla çekmiş havası veriyor. Bu da oldukça güzel bir efekt. Ve diğer onlarca efekti de efektler sekmesinde bulabilirsiniz. Bu efektler arasında özellikle merak ettiğiniz veya uygulayamadığınız olursa yorumlarda belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırız. Ses efektlerine gelecek olursak, ses efektlerinde de aslında yelpaze oldukça geniş. Sesi istediğimiz gibi düzenleyebiliyoruz. Buradan da birkaçına bakacak olursak, örneğin balans efektiyle sesimiz çalarken sesin hangi tarafta daha fazla veya hangi tarafta daha az çalacağını buradan belirleyebiliyoruz. Bu seçeneği sağa çektiğimizde sesi sağ taraftan daha yoğun bir şekilde duyacağız. Fade in ve fade out aynı şekilde ses efektlerinde de mevcut. Bu da oldukça kullanışlı bir efekt. Aynı şekilde timeline üzerinden mavi noktayı sağ tarafa doğru sürükleyerek fade in'i ayarlayabiliyoruz. Bu sayede müzik yavaş yavaş yükselerek girmiş oluyor. Aynı şekilde fade out için de ses klibinin sonundaki kırmızı nokta vasıtasıyla da sesin azalmaya başlayacağı noktayı seçebiliyoruz.
ses yavaş yavaş azalarak etkisini kaybediyor. Bir diğer seçeneğimiz Volume. Volume seçeneği elimizdeki ses dosyasının ses şiddetini ayarlamamıza yardımcı oluyor. Buradan ses şiddetini yükseltebiliyoruz. Tabi ses şiddetini yükseltmemiz ses dosyasında bozulmalara neden oluyor. O yüzden uygun ses seviyesinden daha yukarı çıkılmamalı. Cızırtıları duyuyorsunuz. Aynı şekilde sesin yüksekliğini azaltabiliyoruz. Bunu buradan ayarlayabileceğimiz gibi ses dosyası üzerindeki mavi yuvarlağı yukarı ve aşağı çekerek de bunu ayarlayabiliyoruz. Bir klibe birden çok efekt eklemek de mümkün. Yani biz burada old film efektinin yanında herhangi bir başka efekti de ekleyebiliriz. Örnek verecek olursak cartoon efektini ekleyelim. Old film ve cartoon aynı anda başarılı bir şekilde oynuyor. Son olarak render'ımızı alalım ve video klibimizi kontrol edelim. Evet, render bitti. Masa üstünde oluşturmuş olduğumuz klibi izliyoruz. Bu dersimizin burada sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde program hakkında bilgi vermeye devam edeceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teknoloji Kurdu kanalını izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.